Nawn ni ddechrau gyda ffilmiau felly. Wyt ti'n meddwl fod y labeli oedran yma ar ffilmiau yn beth da, neu ti'n meddwl dyle ti cael dewis pa ffilmiau ti eisiau i weld? Wel, dwi'n meddwl dewis chdi, really, cos fatha, hefo horror films fatha fel, dwi fan gwylio nhw os oed 10 oed, a dwi'n ffain. So, dwi'n meddwl dewis rhan unigolyn, really. Dim byd yn bod yna fe, beth ti'n meddwl? Dwi'n meddwl bod e jyst yn rhybuddio'r plant, beth sy'n mynd i fod ar y ffilmiau, mae'n rhybuddio'r rhieni hefyd. Wyt ti'n meddwl fod e'n deg bod y plentyn ddim yn cael gweld rhywbeth oherwydd bod nhw ddim yr oedran cywir? Dwi'n cytuno fe Elin, really. Dwi'n meddwl na just warning da bod yna pethau anweddus yn yr ffilm chwed. Dwi'n meddwl, diolch yn gwneud gwahaniaeth os da chi'n meddwl dan 12 yn lle 18, so dwi'n meddwl warning da. Dion, beth ti'n feddwl am y mater? Wel, dwi'n meddwl mae cymdeithas di newid mor gymaint o'n i 20 mlynedd yn ôl. Mae pobl ifanc yn datblygu fod yn dibach mwy mature pan maen nhw'n 12-13, a dwi'n meddwl dyla y BBFC ym Mhrydain, sef y British Board of Film Certificates, dyn nhw cymryd fatha be mae America neu mae America yn gadael plant sydd o dan yr oedran i mynd i'w gwylio'r ffilm. Os mae'n ffilm 18, gyd i fod yn 17, 16, 15, ond gyd i fynd efo oedolyn. A dwi'n meddwl dyla ni gael mynd am yr agwedd yna yn felly. So dwi'n meddwl dyla chi gael watchad be bynnag o fewn rheswm wrth gwrs. Beth oedd oedran di yn dechrau gwylio ffilmiau felly? O ti ddim i fod yn gwylio? Wel, o'n i 10 oed pan eisiau siarad The Exorcist efo mami am y tro gynta, a dwi'n dweud ddim byd drwg iddo fi o gwbl. Dwi'n meddwl dwi'n normal i fod yn onest. Oes pwrpas bod ni yn cael yr ataliadau yma ar wylio ffilmiau? Wel, mae wedi profi bod plant yn copio be maen nhw weld. Fel y ffilm Jackass. Mae hwnna yn enghraifft perffaith ar gyfer plant. Dyle plant ddim copio be mae pobl ar y ffilm yna'n neud. Ac dyle hwnna bod ar gyfer pobl eiddfed yn unig. Ond wyt ti'n meddwl fod gyda ni rôl fel cymdeithas i amddiffyn y plentyn rhag gwylio? Dwi'n meddwl fel ffilmiau sy'n 18s a pethau. Mae pobl yn cael fel ymuno fel milwyr a pethau fel The Army pan maen nhw 16. So maen nhw'n actually fel gwneud pethau fel trais y pethau. Fel os maen nhw ddim yn cael gwylio ffilm, dwi'n meddwl fod hwn yn bach allan o proportion. Be ti'n meddwl? Dwi'n meddwl bod o'n iawn i watchad o pan ti'n o dan yr oedran. Ti'n dod i arfer i'r pethau wedyn. Swn i'n dechrau gwachad o wan. Swn i'n dechrau fatha tri fod fasa nhw, Dwi'n efo waith pan dwi'n hyn, Os i'n ifanc yn watchad o, ti'n mynd allan gymaint yna. Ti'n meddwl bod e'n cael effaith mor wael a beth mae pobl arall fan hyn yn ei feddwl? Na, ddim rili, achos os yna plentyn ofyn ffilm, na nhw ddim gwylio fo, so dwi'n gweld o'n bersonol mwy fatha guideline. A fatha, pryd mae dad yn mynd â fi'r cinema neu rhywbeth, dwi wastad yn edrych ar y certificate, fatha, os di o'n 15 na i ddim mynd, achos mae'n guaranteed fod yn awkward efo fo. So dwi jyst fatha, na, ni'n mynd i fel fatha rango neu rhywbeth. Meirion, wyt ti'n meddwl fod gyda ni ddyletswydd fel cymuned i amddiffyn y plant, neu ydyn ni yn ei amddiffyn nhw'n ormodol? Y marn i ydy bod plant yn colli dynewidrwydd yr rhy gyflym dyddi yma. Os dyn nhw'n tyfu fyny rhy ifanc, maen nhw'n colli dynewidrwydd, dyn nhw'n gallu gael o'r nôl. Maen nhw wedyn yn colli ar y cyfle i fod yn greadigol, yn chwarae'n greadigol, falle yn cael ei lliwio gan bod yn dreisgar neu bod yn rhywiol. A mae yna ddigon o amser i hynny ar ôl iddyn nhw dyfu fyny yn 18. Wyt ti'n cytuno gyda hynny? Dwi'n hollol cytuno efo hynny, ynddo. Dydy dynewidrwydd ddim rhywbeth fedryn nhw gael nôl. A mae gen nhw gweddill i bywyd nhw. Unwaith maen nhw'n cyrraedd 18, fedryn nhw wedyn gweld yr holl ffilmiau yma a wedyn dewis nhw di'n llwyr. Ond pan maen nhw'n ifanc, maen nhw fod yn... Wel, dyn nhw i fod i cael ei effeithio gen pethau treisgar na pethau anweddus. Na. Felly, gemau cyfrifiadurol, ti'n meddwl ddyle fod yna gyfyngiadau o ran oedran? Dwi'n gwybod ei gwir. Achos fel oedd rhywun yn dweud o blaen, ti'n cael mynd i'r fyddin yn 16, ond ti'n gallu cael gêm lle ti'n seithi yn 16. So dwi'n mynd rili yn dall yr holl beth yna. Wyt ti'n deall yr apel? Na, dwi'n mynd a sut sa pobl yn ffeindio lladd pobl yn hwyl. Does dim gwadu i bod nhw yn boblogaidd y gêm yma, felly ti'n meddwl ddyle fod yna gyfyngiadau o ran oedran? Wyt ti'n meddwl, os mae yna rhywbeth yn 18, y dyle person sy'n 15 neu rhywbeth chwarae fe? Na, achos mae wedi cael ei dargedu i pobl hyn, ond mae pobl yn mynd yn addicted iddyn nhw, a mae'n ffordd o socialise efo ffrindiau hefyd.
Dion, ydyn ni'n mynd â byd ffantasi yn rhy bell weithiau? Mae'r wasg wedi profi fel yna rai bobl wedi, so mae yna un bachgen o dwi'n cofio 1 neu 2 flwyddyn oedd wedi marw o brain aneurysm oherwydd o chwarae gymaint o Call of Duty. Ond so mae'r wasg wedi mynd efo yn bell weithiau, ti'n bod, byd dychymig ydi o, dwi'n meddwl bod o'n neud nhw yn pobl drwg, so dwi'n neud nhw'n datblygu fod yn drwg yna. Ond rhaid i chdi modereiddio fo mor rhai agwedda, lle. Beth o oedran di yn dechrau chwarae gemau fel la? Cofio gweld Grand Theft Auto, 9 oed, dwi'n mwyn. Ie. Dwi'n car, so ma'n nhw. Be amdano ti? Dwi'n casau Call of Duty. Dwi fedra am dall sut fedra rhywun cael mwynhad allan o cogsio lladd rhywun. A mae mor graffic, maen nhw'n trio wneud yn well a wneud yn fwy realistig. Ond pam fasa chi eisiau fod yn realistig, maen nhw beth mor afiach yna, dwi'n mynd all. Ti'n meddwl ddylai'r gemau cael ei gwahardd yn gyfan gwbl felly? Na, dwi'n credu dylen ni'n wneud na, ond dwi'n credu mewn beth ydyn nhw oedran. Mae angen amddiffyn plant ifanc rhag pethau afiach fel yna. Wyt ti'n meddwl y dylai y rhieni gael yr hawl i ddweud na, dych chi ddim yn cael chwarae, neu ti'n meddwl taw y tystysgrif oedran yma ddylai fod yn cael penodi hynny? Wel, chydig bach o dau, yn meddwl. Herwydd fel mae nifer o pobl sy'n chwarae gemau fel Call of Duty fel o dan yr oedran, a dwi jyst yn mynd wneud sens, ond dwi'n meddwl mae allawed i'r rhieni i dweud na, aros chydig blynyddoedd pan wyt ti'n hyn i chwarae o. Ni wedi clywed bod y gemau yma yn cael effaith ar bobl a bod nhw'n trio copio'r hyn maen nhw'n ei gweld. Ond wyt ti'n meddwl taw rhyw fath o ffordd rhwydd o feio rhywbeth i hwnna, jyst beio'r gemau yma? Wel, dwi'n gweld bod yna esiamplau wedi bod. Mi o'na, dwi'n siŵr yn y 90au, 2 fachgen o'n ladd y fachgen bach. Ond dwi'n credu bod yna, ella bod y gemau yn rhyw fath o trigger neu catalyst iddyn nhw, ond mae'n siŵr bod yna rhyw chwilan ddrwg yn nhw'n barod iddyn nhw arfer wneud hynna, cos mae'r rhan fwyaf o bobl yn iawn ac digon o synwyr cyffredin i beidio gwneud pethau gwirion. Felly, a ddylai plant ifanc cael chwarae gemau o dan oedran? Os di'r rhieni'n credu bod nhw'n cael ac yn medru, iawn.